Ҳтәылаҿы изызҳауа апальма хкқәа маҷӡам. Аԥшӡаразы еиҭаҳауа арҭ аҵлақәа ҵыԥх ҭагалан ицәырҵыз аԥышә хәхәа змоу абжы ҟаԥшь иахҟьаны ашәарҭара иҭагылоуп. Иазгәаҭатәуп уаанӡа ҳтәылаҿы иуԥымлоз апальма зфу ари ахәаҷ ахкы раԥхьаӡа акәны ишцәырҵыз Цандрыԥшь. Иахьа ҳарҭ ихынӡаҳдыруа, олимпиадатә комплекс апальмақәа анеиҭарҳауаз, Италиантә аиҭаҳатә ахьааргоз убрантәи иаман иааит. Иара ахаҭа аҳәынҭқарқәа ихамоу рацәоуп, иаҳҳәап, Азиа акәзаат, амшын гәыбжьаратә аҳәынҭқарқәа хыбалак иамоуп. Абжы ҟаԥшь аԥхасҭа рнаҭар алшоит Аԥсны изызҳауа апальма хкқәа зегьы, еиҳарак Канартәи афиник ҳәа изышьҭоу. Абжы иахылҵуа ахәаҷ апальма аҩныҵҟа агәыцә иҭаланы аԥшқара ахьамоу ахҿарах ҭнафаауеит. Убри алагьы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵоит. Арҭ ахәаҷақәа знык аԥырхага зырҭо апальма ҵлақәа рықәра рацәазаргьы шықәсык аҩныҵҟа иҵҩаауеит. Абжахаҭа иҟанаҵо аԥхасҭа аасҭа иара иахылҵуа ахәаҷ иҟанаҵо аԥырхага еиҳауп. Иара ахаҭа абжы индухалакгьы, инԥырлак ашьҭахь иара ахәаҷа иахылҵоит абжы. Абри ахәаҷа абри еиԥш абагәа ҟанаҵоит. Абри абагәа аҩнуҵҟа иагәылаланы аӡынра иӷыццоит, нас уи амышьҭахь ианԥхарахалак, 20 градус еиԥш аҿынӡа аҳауа аԥхара анышьҭыҵлак ашьҭахь, абри иагәылҵны иԥырны акәтаӷьқәа аҵоит, аҽа пальмақәак рҿы инеины иагәылалоит. Макьаназы апальма ԥхасҭа азҭо абжы ҟаԥшь Цандрыԥшь ауп иахьыҟоу. Убри аҟынтә дара аҭыԥан рықәхразы изыхәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаамзар, ҳреспублика егьырҭ араионқәа рахь ииасыр алшоит. Убри анаҩсгьы, уажә урҭ рыхәышәтәра алмыршахар, апальмақәа зынӡа иқәӡаар алшоит. Абжы ашьразы еиду амилаҭқәа реиҿкаара, афатә аалыҵқәеи ақыҭанхамҩеи рхаҭарнакцәа русбарҭа иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны уажәы аекологиа аинститут имҩаԥнагоит ахәышәтәрақәа. Ачалтқәа есынтәа иҟаҵаны иҳаргылт, насгьы ацхыраара иҳарҭаз иахьа уажәраанӡа абарҭ иара афҩы, дара иаазго аттрактант ҳәа изышьҭоу, уи ҩ-хкык ҳамоуп уажәы. Аԥхьа иҳарҭаз, иаҳауаз уи баша иаанагот. Уажәы иаҳауаз иаанагот, иагьашьот. Даҽа шьаҿак ыҟаҳҵаран иҟоу абри аметодикақәа рыхәшәтәра, апальмақәа рыхәшәтәра, адунеи ихынӡаҵанакуа абри зегьы иахьа аидкылара ҳаҿуп, убрантә иалхны иаҳараӡак ҳара ҳзыҳәан еиӷьу аметодика, зыхәцәгьым аметодика алхны ахәшәтәра мҩаԥаҳгароуп. Иазгәаҭатәуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Женева имҩаԥысуа жәларбжьаратәи еиҿцәажәарақәа рыҟны ари апроблема аӡбара азҵаара ақәыргылара хықәкыс ишрымоу. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.